First of all, I'm very much thankful to all the media person here. We on behalf of the Karbi Anglong Territorial Social Security Associations of Langfei Constituency Committee, pininitum press meet ke phanang ko olama lalo je kedamtan nifai 24 February ani DC Karbi Anglong DC agent ben katang dakpon je non-tribal atuma fan voter ali salong pen kanthan je puthak alo je lalo alaman ke choropar lo laso initiative Karbi Anglong administration hin pen ke dei kono po bildung Karbi Anglong Territorial Social Security Associations Langfei Constituency Committee hin dename choropar lo alangli DC ekha ha je non pini main reason na lalo je laso puthak litum al hachini dunai ke sob je Karbi Anglong lo non-tribal atuma voter kanthanji lapente lasolong DC ki bukonate ngorante claim and objection abuthak Karbi Anglong araratum Karbi atum jongsi ani kan samunde bang dokko kumane ara jongsi kumane non-tribal akan ani kan samse bang dokko ani ke pokki bang dokko podante alalitum complaint में लपेन claim and objection और report टीम में को अपुथाक अलग लिखूं notice भी बोलो लपेन लासोलों समय केवल non 11 March on deadline लिखूं लासी जे non Karbi Anglong आरा लफान का पचिनी का तुम बंग लालो इली तुम Karbi Anglong और लोग अतो कानों के दो तुमान कुछ में लासो पुथाक बंग का चिनी दुन की के नंसो अथे non इली तुम मधुदा चिनी जे Karbi Anglong लोग के non-tribal atumsi guisema. Komane ke puska chojorchol bang ta voter list do. Kona ji reading kane ta alani tum Karbi Anglong Autonomous Council along good pidun bongno. Komane ke land pata sound kota bang ke kabe pinten pusta me Karbi Anglong a citizen achi mander. Lasi laso long pero bang militum bang Karbi Anglong arat atum kado kabe pusta me laso bang ke nalitum cher obun top pen nalitum objection bang bidunsi ke meji ko apathaksi nilitum pinie bang ke press meet along panda konan ko athe ilitum Karbi Anglong along ke maduda chilo opc non ke recently akisung ge doma opc non ke phoboma tato ka betala bang chini pamni last nilitum Karbi Anglong Territorial Social Security Association Langfei Constituency Committee hin pesita me fighting tonight lavende longli longpat patla nai longli long para fan ar dabunai po joine si rada fan kapachini lo je la so putha ka bangke kadok kawe Karbi Anglong long ke the kere atum ge doan sita me ilitum fan apodolan pena barnisi mate 11 March an kadok kawe sita me ilitum DC ake hai konasi claim and objection report ki job nai ma la so dima se notice pilo laso teng pen Karbi Anglong aradalong ke the kiding ke don ke the kele ke doan stame alang itum claim and objection pidonra jongsi komani jongsi nalitum Karbi aradatum ani ke ching samse dokko komani jongsi e pilo ko khaya phan chinghon Karbi Anglong phan chinghon prodan te nalitum kaddo ka visitame nalitum laso putha ka nalitum lang chari dun po awareness cherok tok dun po kusi nilitum hin dan rangke katsa Langfei Constituency Committee hin dan rangke Juning bilo lapente ahok ta ahok lapente benana diman ke hoitu claim and objection pita hailo mane lapen pilo mane laso teng pen hala claim and objection kipia teng pen hala Karbi Anglong administrative atum pusita me laso teng pen si alang itum tame verified nan ko whether that person is belonging to the Karbi Anglong or not. Alang itum Karbi Anglong along belong bedoma alang itum komentu ani kampensi ke doma laso putak same alang itum lang talit nanti lapente isi kenangso loje benaan voter list along make niltum da chini lapen makuda chini komane ke metric ke pass certificate people admit card people caste certificate people laihu penamasi voter list banke ongren lasi laso long banke ahoppe the citizen no si langdamji kulorante itum ka chini jen ai banke kenangso athe land kota jongsi ave kulodante ilitum ladaka citizen kota ilitum consider uni lasi laso putha ka banke land kota banke verified vednanji par amajo
nitum kumane jongjong phane ki jongdang la putakali wafi sitame Karbi Anglong along non-tribal atuma phan la objection komoma si kipidun tang ma ba kipidun de lang ma ba kipidun ji atumban bustame nitum chuniri lo la pente hala administrative atum bustame la land pata sabang ke langchari pensi pilo ko voter list la manke amen thapona ji la pente hala sote misi langchari si remove nang ji Trangki nalitum kato kabi apa nilai tu macam pernah pakai lalu aku belum menjong kadang peninjau pun alama apa yang sini kita ninjau pun tu alam bangke kedantang nipai ikoyati hang-hang aja dulu itu tu lah Karbi Anglong DC yang dipangkat pun alama long claim and objection lah so claim and objection along abang nilai tu pusat kami awareness mati kecerok tau itu don pen nilai tunta Karbi Anglong arar pan ke pacini gantung gelalo kicok ci kelili along apan anabang ke utalis abang ke kapan ke datangji lapen la lien abang ke lien pata abang ke cek convect nangji lasu ke cek ateng ke si hala dak utalis along ka kapon nangji la bangke nilai tunta kacining li patu dulu lapen last nili kacining tu mana lalo je kenaan atung voter list kacit thapa bangke lalo sorgari gambura along ten NOC endpoint po alang itung amen bang thapde diti lasto puthak bangke kacining den kinansor langke alang itung komane asorgari gambura busi tamel jongsi alang itung proper documents abe pin pen jongsi alang itung NOC student kondangke alang itung si adai lo busi nili tung bangke kupon tu si pini ani bangke press meet oh itu madam oke lapan lagi tonton ko ngan nili tung tapi nanti tung media juga di nanti tung kami jak mampuran nang cipilun bo busi ning cetela karena